Бисмиллахир рахманир рахим. Именем Аллаха, милостивого, милующего. Сад. Валь Кур'ани зикр. Сад. Клянусь Кораном, содержащим напоминание. Балиллазина кафару фи иззатин ва шиқақ. Однако те, которые не веруют, проявляют высокомерие, и между ними разлад. Кам ахлакна мин каблихим мин карнин фанадау ва ла тахина манас. Как же много поколений погубили мы до них. Они взывали, но уже было поздно для того, чтобы уклониться. وَعَجِبُوا أَن جَاءَهُم مُّنذِرٌ مِّنْهُمْ وَقَالَ الْكَافِرُونَ هَذَا سَاحِرٌ كَذَّابٌ. Они удивились тому, что к ним явился предостерегающий увещеватель из них самих. И неверующие сказали: «Это лживый колдун». أَجَعَلَ الْآلِهَةَ إِلَٰهًا وَاحِدًا إِنَّ هَٰذَا لَشَيْءٌ عُجَابٌ. Неужели он обратил богов в единственного Бога? Поистине, это нечто удивительное. وانطلق الملأ منهم أن امشوا واصبروا على آلهتكم إن هذا لشيء يراد. Знатные люди из их числа удалились со словами: «Ступайте и терпите за ваших богов». Поистине, это некий замысел. ما سمعنا بهذا في الملة الآخرة إن هذا إلا اختلاق. Мы не слышали об этом в последней религии. Это не что иное, как вымысел. أأنزل عليه الذكر من بيننا بل هم في شك من ذكري بل لما يذوقوا عذاب. Неужели напоминание не спослано только ему одному среди нас? О нет, они сомневаются в моем напоминании. О нет, они еще не вкусили мучений. أم عندهم خزائن رحمة ربك العزيز الوهاب. Или же у них сокровищницы милости твоего Господа, могущественного, дарующего. أم لهم ملك السماوات والأرض وما بينهما فليرتقوا في الأسباب. Или же им принадлежит власть над небесами, землей и тем, что между ними. Пусть же они поднимутся на небеса по путям. جند ما هنالك مهزوم من الأحزاب. Это войско будет разбито, подобно прежним полчищам. كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وفرعون ذو الأوتاد. До них посланников сочли лжецами народ Нуха, Адиты и фараон, владыка кольев. وثمود وقوم لوط وأصحاب الأيكة أولئك الأحزاب. Самудяне, народ Лута и жители Айки, те еще полчища. إن كل إلا كذب الرسل فحق عقاب. Все они сочли лжецами посланников, и истинным было мое наказание. وما ينظر هؤلاء
صيحة واحدة ما لها من فواق. Им нечего ждать, кроме одного лишь гласа, который нельзя отвратить. وقالوا ربنا عجل لنا قطنا قبل يوم الحساب. Они сказали: «Господь наш, приблизь долю нашу до наступления дня расчета». اصبر على ما يقولون واذكر عبدنا داود ذا الأيد إنه أواب. Терпи то, что они говорят, и помяни нашего могучего раба Дауда. Он всегда обращался к Аллаху. إنا سخرنا الجبال معه يسبحن بالعشي والإشراق. Мы подчинили горы, и они славословили вместе с ним после полудня и утром. والطير محشورة كل له أواب. А также птиц, собранных вместе. Все они обращались к нему. وشددنا ملكه وآتيناه الحكمة وفصل الخطاب. Мы укрепили его власть и даровали ему мудрость и решающее слово. وهل أتاك نبأ الخصم إذ تسوروا المحراب. Дошла ли до тебя весть о тех, кто затеял тяжбу и перелез через стену молельни? إذ دخلوا على داود ففزع منهم قالوا لا تخف خصمان بغى بعضنا على بعض فاحكم بيننا بالحق ولا تشطط واهدنا إلى سواء الصراط. Они вошли к Дауду, и он испугался их. Они сказали: «Не бойся, мы двое тяжущихся. Один из нас поступил несправедливо по отношению к другому. Рассуди же между нами по справедливости, не будь несправедлив и укажи нам верный путь». إن هذا أخي له 99 نعجة ولي نعجة واحدة فقال أكفلنيها وعزني في الخطاب. «Это мой брат. У него есть 99 овец, а у меня всего одна овца». Он сказал: «Отдай ее мне», и одолел меня на словах. قال لقد ظلمك بسؤال نعجتك إلى نعاجه وإن كثيرا من الخلطاء ليبغي بعضهم على بعض إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وقليل ما هم. وظن داود أنما فتناه فاستغفر ربه وخر راكعا وأناب. Дауд сказал: «Он в самом деле поступил с тобой несправедливо, когда попросил присоединить твою овцу к своим. Поистине, многие партнеры поступают несправедливо по отношению друг к другу, кроме тех, которые уверовали и совершают праведные деяния. Но таких мало. Дауд убедился, что мы подвергли его искушению, попросил прощения у своего Господа, пал ниц и раскаялся. فغفرنا له ذلك وإن له عندنا لزلفى وحسن مآب. Мы простили ему это. Поистине он приближен к нам, и ему уготовано прекрасное место возвращения.
يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض فاحكم بين الناس بالحق ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله إن الذين يضلون عن سبيل الله لهم عذاب شديد بما نسوا يوم الحساب. О Дауд, поистине мы назначили тебя наместником на земле. Суди же людей по справедливости и не потакай порочным желаниям, а не то они собьют тебя с пути Аллаха. Поистине тем, кто сбивается с пути Аллаха, уготованы тяжкие мучения за то, что они предали забвению день расчета. وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما باطلا ذلك ظن الذين كفروا فويل للذين كفروا من النار. Мы не создали небо, землю и то, что между ними, понапрасну. Так думают только те, которые не веруют. Горе же тем, которые не веруют, от огня. أَمْ نَجْعَلُ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ كَالْمُفْسِدِينَ فِي الْأَرْضِ أَمْ نَجْعَلُ الْمُتَّقِينَ كَالْفُجَّارِ. Неужели мы уравняем тех, кто уверовал и совершал праведные деяния, с теми, кто распространял нечестие на земле? И неужели мы уравняем богобоязненных с грешниками? كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. Это благословенное Писание. Мы не спаслали его тебе. Быть может, они поразмыслят над его аятами и вразумятся обладающие разумом. وَوَهَبْنَا لِدَاوُودَ سُلَيْمَانَ نِعْمَ الْعَبْدُ إِنَّهُ أَوَّابٌ. Мы подарили Давуду Сулеймана. Как прекрасен был этот раб! Поистине он всегда обращался к Аллаху. إِذْ عُرِضَ عَلَيْهِ بِالْعَشِيِّ الصَّافِنَاتُ الْجِيَادُ. Однажды после полудня ему показали коней, приподнимающих переднюю ногу быстроногих. فقال إني أحببت حب الخير عن ذكر ربي حتى توارت بالحجاب. Он сказал: «Я предпочел любовь к благам поминанию моего Господа, пока солнце не скрылось за преградой». ردوها علي فطفق مسحا بالسوق والأعناق. «Верните их мне». Потом он стал рубить им голени и шеи. ولقد فتنا سليمان وألقينا على كرسيه جسدا ثم أناب. Мы подвергли Сулеймана искушению и бросили на его трон тело, после чего он раскаялся. قال رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب. Он сказал: «Господи, прости меня и даруй мне такую власть, которая не будет полагаться никому после меня. Поистине ты дарующий». فسخرنا له الريح تجري بأمره رخاء حيث أصاب.
Тогда мы подчинили ему ветер, который нежно дул по его велению, куда бы он ни пожелал. والشياطين كل بناء وغواص. А также шайтанов, всяких строителей, ныряльщиков, وآخرين مقرنين في الأصفاد. и прочих, связанных оковами. هذا عطاؤنا فامنن أو أمسك بغير حساب. Это наш дар. Оказывай милость или удерживай, расчета не будет. وإن له عندنا لزلفى وحسن مآب. Поистине он приближен к нам, и ему уготовано прекрасное место возвращения. واذكر عبدنا أيوب إذ نادى ربه أني مسني الشيطان بنصب وعذاب. Помяни нашего раба Айюба. Он воззвал к своему Господу. Шайтан причинил мне вред и мучение. اركض برجلك هذا مغتسل بارد وشراب. Ему было сказано: топни водой. Вот прохладная вода для купания и питье. ووهبنا له أهله ومثلهم معهم رحمة منا وذكرى لأولي الألباب. Мы даровали ему его семью, и еще столько же вместе с ними по нашей милости, и как напоминание для обладающих разумом. وخذ بيدك ضغثا فاضرب به ولا تحنث إنا وجدناه صابرا نعم العبد إنه أواب. Возьми в руку вязанку прутьев, ударь ею жену и не приступай клятвы. Поистине мы нашли его терпеливым. Как прекрасен был этот раб! Поистине он всегда обращался к Аллаху. واذكر عبادنا إبراهيم وإسحاق ويعقوب أولي الأيدي والأبصار. Помяни наших рабов Ибрахима, Исхака и Якуба, обладающих мощью и проницательностью. إنا أخلصناهم بخالصة ذكر الدار. Мы отметили их особенностью. Они помнили последнюю обитель и призывали к ней. وإنهم عندنا لمن المصطفين الأخيار. Поистине они у нас в числе избранных лучших. واذكر إسماعيل واليسع وذا الكفل وكل من الأخيار. Помяни Исмаиля, Альясу и Зулькифля. Все они принадлежат к числу лучших. هذا ذكر وإن للمتقين لحسن مآب. Это напоминание, и богобоязненным уготовано прекрасное место возвращения. جنات عدن مفتحة لهم الأبواب. Сады Адна, врата которых будут раскрываться перед ними. متكئين فيها يدعون فيها بفاكهة كثيرة وشراب. Они будут возлежать там, прислонившись,
и просить принести им множество фруктов и питье. وعندهم قاصرات الطرف أتراب. Рядом с ними будут сверстницы с потупленными взорами. هذا ما توعدون ليوم الحساب. Это то, что обещано вам ко дню расчета. إن هذا لرزقنا ما له من نفاد. Это наш неиссякаемый удел. هذا وإن للطاغين لشر مآب. Вот так. Поистине для приступивших границы дозволенного уготовано скверное место возвращения. جهنم يصلونها فبئس المهاد. Гиенна, в которой они будут гореть. Как же скверно это ложе. هذا فليذوقوه حميم وغساق. Это кипяток и гной. Пусть же они вкушают его. وآخر من شكله أزواج. Им уготованы и другие виды подобных мучений. هذا فوج مقتحم معكم لا مرحبا بهم إنهم صالوا النار. Неверующие скажут: вот толпа, ввергаемая вместе с вами. Нет им простора, поистине гореть им в огне. قالوا بل أنتم لا مرحبا بكم أنتم قدمتموه لنا فبئس القرار. Они скажут: о нет, это вам нет простора. Вы приготовили для нас это. Как же скверно это место пребывания. قالوا ربنا من قدم لنا هذا فزده عذابا ضعفا في النار. Они скажут: Господь наш, приумножь многократно мучение в огне тем, кто приготовил для нас это. وقالوا ما لنا لا نرى رجالا كنا نعدهم من الأشرار. Они скажут: что с нами? Почему мы не видим мужей, которых мы считали плохими? أتخذناهم سخريا أم زاغت عنهم الأبصار. Неужели мы несправедливо глумились над ними? Или же просто взоры не падают на них? إن ذلك لحق تخاصم أهل النار. Поистине препирательство обитателей огня является истиной. قل إنما أنا منذر وما من إله إلا الله الواحد القهار. Скажи: я всего лишь предостерегающий увещеватель. Нет божества, кроме единственного и всемогущего Аллаха. رب السماوات والأرض وما بينهما العزيز الغفار. Господа небес, земли и того, что между ними, могущественного, всепрощающего. قل هو نبأ عظيم. Скажи: это великая весть. أنتم عنه معرضون. От которой вы отворачиваетесь. ما كان لي من علم بالملأ الأعلى
إذ يختصمون У меня не было знания о том, как припирались в высшем сонме. إن يوحى إلي إلا أنما أنا نذير مبين. Мне внушается через откровение только то, что я всего лишь предостерегающий и разъясняющий увещеватель. إذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من طين. Вот твой Господь сказал ангелам: «Я создам человека из глины». فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين. Когда же я придам ему соразмерный облик и вдохну в него от моего духа, падите ниц перед ним. فسجد الملائكة كلهم أجمعون. Ангелы пали ниц все до единого. إلا إبليس استكبر وكان من الكافرين. Кроме Иблиса, который возгордился и стал одним из неверующих. قال يا إبليس ما منعك أن تسجد لما خلقت بيدي أستكبرت أم كنت من العالين. Он сказал: «О Иблис, что помешало тебе пасть ниц перед тем, кого я сотворил своими двумя руками? Ты возгордился или же принадлежишь к числу превозносящихся?» قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين. Иблис сказал: «Я лучше него. Ты сотворил меня из огня, а его сотворил из глины». قال فاخرج منها فإنك رجيم. Аллах сказал: «Выйди отсюда, и отныне ты будешь изгнан и побит». وإن عليك لعنتي إلى يوم الدين. И проклятие мое пребудет над тобой до дня воздаяния. قال رب فأنظرني إلى يوم يبعثون. Иблис сказал: «Господи, отсрочь мне до того дня, когда они будут воскрешены». قال فإنك من المنظرين. Аллах сказал: «Поистине, ты один из получивших отсрочку». إلى يوم الوقت المعلوم. До дня, срок которого определен. قال فبعزتك لأغوينهم أجمعين. Иблис сказал: «Клянусь твоим могуществом, я совращу их всех, إلا عبادك منهم المخلصين. кроме твоих избранных рабов». قال فالحق والحق أقول. Аллах сказал: «Я есть истина, и я говорю только истину». لأملأن جهنم منك وممن تبعك منهم أجمعين. Я непременно заполню гиенну тобою и всеми, кто последует за тобой. قل ما أسألكم عليه من أجر وما أنا من المتكلفين. Скажи: я не прошу у вас за это никакого вознаграждения и не обременяю себя измышлениями.
إن هو إلا ذكر للعالمين. Это не что иное, как напоминание для миров. وَلَتَعْلَمُنَّ نَبَأَهُ بَعْدَ حِينٍ. А вы непременно узнаете весть о нем через определенное время.